duha Imana icubahiro. Haleluya. Turashima Imana uyu mugoroba kubaha mbere y'Imana. Turashimira ministeri yateguye kino giterane. Tekereza ko nagisubizo tugomba kuza kwifatanya namwe. Imitima yacu yishimiye kubana namwe kandi tunezererewe Imana uyu mugoroba. Edika Moso turagukunda, urabizi, yavuze ko ari udukunda. Turabizi natwe turagukunda. Natwe turagukunda. Tidukunda Edika Moso. Muzamura ibiganza mubyerekanisha ibiganza. Turagukunda, turi kumwe na Kanuma grand frère wacu twese. Turi kumwe na Josh kozi w'Imana. Turi kumwe na pastor. Imana ishimwe cyane ku bwanyu. Shima Imana kubana namwe mwese. Reka turamye duhimbaza Imana mu mwanya baduhaye. Kandi hamwe n'Imana dufatikanye turizera imbaraga z'Imana no gukora kw'Imana hagati muri twebwe. Imana ibaheze umugisha. Amen. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Yes, any money meze imana yacu yoyo nyine niyo ibasha kutwumva yo yakoze ibyo twayiza yose ibisigaye zabikora
nibisigayiza bikora bya bindi byose Imana izabikora bya bindi ubona byananiye imiryango izabikora wowe itumbire wizere izabikora n'ibisigaye abanezero tuzamure data ibiganza dukomeze mu mwanya wo kuramya Imana. Twagiriwe na Yesu Dufite
twiteguye kugira ngo dusimuke Imana ihibazwe kandi kubaho ese twakugira iki twakongera tukazamura Imana ibiganza tuyishimye gusa. Haleluya! Imana ihimbazwe kubw'umugoroba wayo mwiza wo kwishima. Iyo turyamye dusinziriye cyangwa iyo tugenda mu mihanda ni ubuntu bwayo buturinda. Amen! Twagiye. Haleluya. Akiririmba
akandi kamwe si byose ariko nsabe gatoya kariya kamwe nikarangira abacuranzi musigara aho ngo gato iminota mike baka gumaho ngaho gatoya hari akantu Imana ishaka kubakoresha nona sibyo kane kuvuga batankubita tugende. Hallelujah! Hallelujah! twongere tuzamure ibiganza kandi abanezerewe mu nzu y'Imana. Haleluya, haleluya, amen. Jesus!
tukabyigana tukabyinana sibyo kararoshe cyane duhimbaza Imana turakora gutya twese duguca ufite mikrofone naguma abandi mwamurutse nta kibazo. Yesu abaha imigisha cyane. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Hallelujah.